kıymetli basın mensupları, hoş geldiniz diyorum. Adaylık sürecimiz devam etmektedir. Bugün de adaylık müracaatı için Ahmet Yavuz abimiz müracaat etmiştir. Kendisine hoş geldiniz diyorum. Adaylığının teşkilatımıza, Kırıkkale'mize ve Türkiye'ye hayırlı olmasını diliyorum, başarılar diliyorum ve sözü kendisine veriyorum. Sayın Başkanlarım, bu seçimin önce basın mensup kardeşlerimize hoş geldiniz diyorum. Sevgili kardeşlerim, aziz dostlar, yeni bir seçim takvimiyle inşallah huzurunuzda olacağız. Ülkenin kalkınması, Kırıkkale'nin kalkınması için AK Parti'mizin yapmış olduğu çağrıya ayak uydurmak, o sese bir sesle biz vermek üzere aday olduk. Bugün müracaatımızı yaptık elhamdülillah. Belgelerimizi başkanlarımıza teslim ettik. İl sekreterimiz ve il başkan yardımcımız, kardeşimiz nezdinde. İnşallah Ahmet Davutoğlu hocamız ve büyük liderimiz, kurucu genel başkanımız, cumhurbaşkanımız 400 hedefini ortaya koydu. Biz inşallah 400'ü de aşmak için Kırıkkale'de var olan gücümüze güç katmak için bir çalışmanın içerisinde bulunmak üzere huzurundayım. Ben müsaade ederseniz metne bağlı kalarak kısaca değerlendirmem yapıp sorular olursa sorulara da cevap vermek istiyorum. Kıymetli dava arkadaşlarım, değerli basın mensupları, bugün itibariyle 7 Haziran'da yapılacak olan milletvekili genel seçimlerinde aday olabilmek için aday olarak partime müracaatımı yapmış bulunuyorum. Yaklaşık 45 yıldır ülkeme ve milletime hizmet aşkıyla siyasetin her kademesinde görevler almış ve Kırıkkale'de siyaseten neredeyse basılmadık taş başı bırakmamış bir çalışmayı kardeşlerimizle beraber geçmişte yaptık. İnşallah biz aynı çalışmayı kaldığımız yerden devam etmek üzere adaylık müracaatında bulunuyoruz. Adaylık nasip olur olmaz, milletvekili oluruz olmayız. Ama bizdeki Kırıkkale sevdası, bizdeki bu millete aşık olma hadisesi inşallah bir alev gibi gönlümüzü ve ruhumuzu kapsadı ve bu şekilde yola çıktı inşallah. Siyasetin ahlaklı ve ilkeli yapılması gerektiğini kendime her zaman düstur edindim ve öyle yapmaya çalıştım. Milli Selamet Partisi'nde Gençlik Kolları Başkanlığı ile siyasete başladım. Refah Partisi'nde 12 Eylül sonrası herkesin köşe bıçak kaçtığı bir dönemde ben fakülteyi bitirdiğimde, öğretmen okulunu bitirdiğimde siyasi faaliyetlerden dolayı memur olamazlanmasını yemekle Kırıkkale'ye siyasette üst düzeyde çalışma imkanını bir bakıma 12 Eylül bize vermiş oldu. Refah Partisi'nde Kurucular Kurulu üyeliği, Merkez Karar Yönetim Kurulu üyeliği ve Merkez Disiplin Kurulu üyeliklerinde bulundum. Benimle beraber Kurucular Kurulu üyeliğinde bulunan muhterem eski il başkanımız Nuri Çalık Bey de buradalar. Katkılarından dolayı kendisine çok teşekkür ediyorum. Ve Kırıkkale'de Refah Partisi'nin il başkanlığını üstlendik. Bizim dönemimizde
Refah Partisi Türkiye'de oylarını en fazla arttıran bir parti durumuna geldi. 4 milletvekilinden ikisini aldık, üçüncüsünü Kırıkkale biz kaçırdık. Ve o günün çalışmalarıyla elhamdülillah o dönemin il başkanı Recep Tayyip Erdoğan, İstanbul İl Başkanımız, acizane biz de Kırıkkale'de il başkanlığı yapıyor. Ve Türkiye'de nasıl bir çalışma yapılırsa başarılı olur, biz beraberce bu işin hamurunda maya olan kardeşlerimizden birisiyim. Bunu toplum biliyor. İnşallah aday yolunda seçildiğimiz takdirde Kırıkkale'mizde 3 tane milletvekili olacak. Şimdi de var, olacak. Biz Türkiye'nin milletvekili ve Kırıkkale'nin milletvekili olmak suretiyle en güzel çalışmayı beraberce yapacağız. Toplumu ayrıştırmadan, toplumu kaynaştırarak bir elin parmakları gibi bu çalışmayı inşallah beraber de yürüteceğiz. Ve Kırıkkale'de 12 Eylül'den sonra hem Refah Partisi'nin kuruluş çalışmaları yaparken bir taraftan da İmam Hatip Yaptırma Yaşatma Koruma Derneği'nin başkanlığını biz üstlendik. Kimsenin üstlenmediği, herkesin kaçtığı bir dönemde emniyetle ve 12 Eylülcülerle bir mücadelemiz oldu. Elhamdülillah en küçük ilçelerde dahi AK Parti'miz şu anda İmam Hatipleri açıyor, şubeler açılıyor. İmam Hatip ruhunu bayraklaştıran bir cumhurbaşkanıyla temsil ediliyoruz. Onun için Allah'a ne kadar hamd etsek azdır. Ve bu milletin İmam Hatip mezunu başörtülü bir cumhurbaşkanını inşallah bugün sindirdi, yarın da başkanlık seviyesinde sindirecek ve ülkemiz 2 partili bir duruma geçecek. Benim şöyle bir iddiam var arkadaşlar. Türkiye'de %70 sağduyu sahip insanların teşkil ettiği bir rakam, %30 da sol ve fraksiyonların temsil ettiği rakam. Başkanlık sistemine geçtiğimiz takdirde istikrar sürecek inşallah ve memleket kalkınacak. 1984'ten beri var olan bir sıkıntımız daha var. Terör olayı. Türkiye'de terörü önlemek, şehit evlerimize, mahallelerimize, illerimize şehit gelmemesi için de elimizden gelen gayreti sarf edeceğiz. Bu zamana kadar Türk'ü Kürt'e, Kürt'ü Türk'e kırdırma operasyonunu düşmanlarımız boş durmadılar, yaptılar ama inşallah Cumhurbaşkanımızın ve Başbakanımızın gayretleriyle Türkiye'de terörü de bitireceğiz inşallah. Türkiye'yi geçmişte bir büyüğümüz şöyle derdi. Siyasetçi bir makamdaysa siyasetçi koşacak. Onun alt birimindeki il başkanı olarak değerlendirecek olursak il başkanı koşacak. İlçe başkanı yürüyecek. İlçe yönetimindeki ana kademelerde yerinde kaya gibi duracak ve seçimlere inşallah hakim olacak. Onun için de AK Parti'miz şu anda programını en güzel şekilde gerçekleştirdi ve yapmış olduğu çalışmalarla da seçime hazır olduğumuzu böylece ilan etmiş oluyoruz. Muhterem kardeşlerim, il başkanlığından sonra Ankara Büyükşehir Belediyesi'nde 13,5 sene görev yaptım. 13,5 sene görev süresinde müdürlük, genel müdür danışmanlığı ve genel müdür muavinliklerinde bulundum. Orada adeta Türkiye'de metro için ilk başladığı dönemde
yeraltı çalışmasında çalışanlara abilik yaptım. Devlet sıkıntısı olan psikolojik sıkıntıya giren insanlar, hatta dert ortağı babaları gibi veya bir psikolog doktor gibi bize koştular, geldiler. Teşkilatçılığın vermiş olduğu halle, o şefkatle onlara da elimizde gelen gayreti sarf ettik ve nasıl çalışma yapılır da adeta orada oturttuk. Bulunduğumuz yerden gittiğimizde elhamdülillah arkamızdan küfür ettirmedik. Ben nasip olur da milletvekili olursak, aday olur, milletvekili olursak Kırıkkale'de beraberce destanlar yazmak için sizleri inşallah dört elle bu davaya sarılmaya ve bunun akabinde de başarmaya mecburuz diyorum ben. Mahkumuz diyorum. Başarmaya davet ediyorum. Hepinizi saygıyla selamlıyorum. Çok teşekkür ediyorum. Başkan, buyurun. Ben de şöyle. Evet. Sese geç. Çok teşekkür ederim. Evet sayın seyirciler, AK Parti'de dakika gün gün aday adaylar yoğun bir şekilde devam ediyor. Yanımda hemen başkan yardımcısı Bahadır Bey ile beraberiz ve efendim neler diyeceğiz Ahmet Bey ile ilgili? Efendim teşekkür ederiz öncelikle. Şu anda da gördüğünüz gibi aday adaylıklarımız peşi peşine devam etmektedir. Bu partimizin zenginliğini gösterir. Yarın da herhalde 5 arkadaşımız aday adaylıkları için müracaat edecekler. Biliyorsunuz yarın akşam 5 itibarıyla son. Bunun dışında genel merkezimize de müracaat eden isimler var. Biz gördüğünüz gibi son sürat seçimlere hazır bir vaziyette çalışıyoruz. Allah izin verirse yine temennimiz Kırıkkale'de 3-0 yapmak. Onun için de böyle sevdiğimiz adaylar olursa bize daha moral veriyor. Biz şimdiden tüm adaylarımıza ve partimize başarılar diliyoruz. Kırıkkale'mize ve Türkiye'mize hayırlı olmasını temenni ediyoruz. Evet. Efendim Kırıkkale'de yıllarca siyaset yaptınız. Kamuoyu sizi yakinen tanıyor. Evet. Efendim biliyor. Sayın milletvekili adayım neler diyeceğiz? Çok teşekkür ediyorum. Evet. Kırıkkale'de nerede kalmıştık diyerek başlamak istiyorum. Kırıkkale'de inşallah kendimizi tanıtmak için kamuoyu bizi tanıyor. Kendimizi tanıtmak için zorlanmayacağız inşallah. Ve AK Parti'nin vizyonuna, misyonuna hizmet eden bir anlayışla aday oldum. İnşallah Cenab-ı Hak adaylığı nasip eder. Milletvekili olursak Kırıkkale'yi basınımızla, sivil toplum örgütleriyle ve meslek örgütleriyle hep beraberce yönetmek için elimizden gelen gayreti sarf edeceğiz. Kırıkkale'de olmayan bir televizyon olayımız var biliyorsunuz. Kanal Siyaset'le bunu inşallah bir ucundan tuttunuz. Kaman'da bile televizyonumuz var. Kırıkkale'de basının da layık olduğu yere gelmesi için elimizden gelen gayreti sarf edeceğiz inşallah. Bu bir teşvikle olur. Onları beslemek, onları güçlendirmekle inşallah olur. Ve Kırıkkale'nin şu anda göç veren Kırıkkale'nin yakın bir zamanda yapılacak projelerimiz de inşallah o projelerimizi de bilahare aktaracağız. Göç alan Kırıkkale, göç veren değil göç alan şehir haline getirmek için elimizden gelen gayreti sarf edeceğiz. Çünkü kurucu genel başkanımız Recep Tayyip Erdoğan Bey Cumhurbaşkanı oldu ama bizlere yukarıdan talimatı durmak yok, yola devam diyor. Biz de bu istikamette çalışmalarımıza inşallah devam ediyoruz. Ben bizi tanıyan tüm kardeşlerimizin sizin nezdinizde haberdar edilmesi ve Kırıkkale'de hızla çalışmalarımıza başladığımızı duyurmuş oluyoruz. İnşallah Kırıkkale'de Türkiye çapında derece yapmak için elimizden gelen gayreti sarf edeceğiz.
Ve aday adaylarımızın çokluğuyla başkanımızın dediği gibi biz de iftihar ediyoruz. İnşallah Kırıkkale'de biz zoru başaracağız ve dereceye gireceğiz inşallah. Şimdilik bu kadarla iktifa ediyorum. Hepinize saygılar sunuyorum. Teşekkür ederim. Başkanıma teşekkür ediyoruz. Biz de hayırlı olsun diyoruz efendim. Çok teşekkür ederim. Sağ olun efendim. İbrahim'ciğim, Allah razı olsun. Hayırlı olsun. Evet. O kalan kısım da şöyle yapsın, arka tarafa bir onlar da gelsinler. Şöyle bir gelin bakalım size. Tepeden alıyor. Teşekkür ederiz. Allah razı olsun. Sağ olun. Allah razı olsun. Teşekkür ederiz. Allah razı olsun. Başkanım Allah razı olsun.